Meie ettevõtmise alustada aastal 93, siis kui toimusid suured reformid meie Eesti majanduses ja nii ka meil. Ja me alustasime siis piimakarja tootmisega valdavalt ja olime meil ka 400 hektarit maad. Tänaseks päevaks oleme kasvanud natuke suuremaks. Me kasutame maad 1300 hektarit, sellest omandis on peaaegu 300, rendimaad 1000. Ja tollaaegses 147 lehmast on täna siis välja kasvanud meil 344 lehma. Aga töötajad on sama palju kui oli algusaegadel või? Töötajate arv on pigem ühe võrra kahanenud. Ma arvan, et me alustasime 16 inimesega ja täna on meid 15. Aga kindlasti on toimunud ka tehniline revolutsioon meil laudas, et kuna meie lehmi lüpsevad robotid, siis tööjõuvajadus on ka oluliselt väiksem. Samuti ka tehnika on oluliselt paremaks läinud. Mitu robotit lüpsab laudas praegu? Täna meil lüpsab raudas 5 robotit ja ega sinna rohkem ei mahu ka nende mõõtmete juurde. Aga kui suur on piimakarja keskmine aastalüps? No, võib öelda, et tänane keskmine aastalüps on meil 10 000, et siis ma nii kui palju mööda ei pane. Et ma arvan, et see aasta lõpeb meil natuke üle 10 000, 10 100, 10 200 oleks nagu näha, et võiks tulla. Aga mis on see, mille üle te ise kõige uhkem olete? Noh, kas nüüd öelda, et kõige uhkem? Ma arvan seda, et hea meel on kindlasti ettevõtte juhil, kui ettevõtte toimib, ei ole suuri finantsprobleeme, saame oma tööd teha nii öelda igapäevase hoole ja armastusega ja süda on rahul.